Sumpah ya, bener-bener gak ada musuh yang lebih bikin darah tinggi daripada tikus. Ini musuh bebuyutan kita semua, bener nggak? Bayangin bangun tidur semangat mau ngelus burung kesayangan, pas nyampe depan sangkar yang ditemuin malah sisa bulu berserakan, dan burungnya udah nggak ada. Rasanya pengen teriak, nyesek banget campur aduk antara sedih sama emosi tingkat dewa. Tikus-tikus itu bener-bener gak punya akhlak, main masuk aja tanpa permisi. Gue yakin banget di sini banyak suhu-suhu yang pernah ngerasain tragedi yang sama, atau bahkan lebih parah. Rasanya tuh kayak kehilangan aset berharga yang udah dirawat dari nol, capek-capek rawatan, malah dimakan hama.